Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yaser, aijja ANI r torfóttu 2014 Disembaror 31 tarík buidbaror hóbor. Arkan Today. United Nations General Assembly ye ekkán resolution mani loiyé dé, Bormar hókumote Rohingya ókkolore furafuri dec íttar hók no der, ar decór bútore azadir sáte aza goittó no der Bormar bútore. Bormar hókumote 13 lak Rohingya ókkolor hók ókkol no donor baade yó aró hókumote Rohingya ókkolore Bangali hoói dhaka. Bormar hókumot democracy ónor baade yó Rohingya ókkolor dá Mog loi mamala óiye lóti Rohingya ókkolor fara de asé bicí hótara halotor máze asé. Aró hoódde Bormar hókumote Rohingya ókkolore aramiyotor babote dá elómor babote furafuri hók no der buli yáre yó hoiyé. Malaysiat asé dé United Nations or torfóttu Malaysiar eggúa website or máze leikké dé, Malaysiar máze Rohingya 40,070 zon asé buli yáre. Bormáttu Malaysiar máze refugee boni táikke dé manúic 1.5 lakor uore asé, éçe bútore Rohingya tin borakor ek borak asé buli yáre. Arkanor máze 2012 máze Rohingyar dá Mog loi mamala óiye lóti Rohingya ókkol but loi házar házar Malaysiar máze zai táikke. 2 bosóror bútore Rohingya 1 lakor uore foóñsile yó héçe bútottu 40,000 lóti register goijjé buli Malaysiat asé dé Rohingya refugee ezzone hoiyé. Kuarbilor máze dhahañit ókkole óucor umul loi át gorí gorí Rohingya ókkolor gór ókkolottu dhahañti gorér. Giyóde cómbar din raitor 1 baze Hátir Dhérat táke dé Mujib bafor nam Nur Muhammod. Hítare góror máze dhahañit 16 zon góli hítare góttu cúna, thiañ, hosuwa dhahañti gorí nigiyói. Ehón e dhahañti inor mutalek faijja maincé hoitó saádde, dhahañit ókkole óucor umu úco soille yáre át gorí yáre, ar úco sore borak der buli yáre faijja maincé hóbor zanai. Mondur Baggunar máze raitta fulic ókkol aiyére manúic no dóribolla buli yáre gáñthir máze 15 lak thiañ diya foijjé. Godusárar gáñthittu hámica border guard fulic ókkol aiyére Baggunar máze Rohingya ókkolore raitta raitta dóre dé hénnanoré dhorai Rohingya ókkol góror máze táki no fare dé hénnanolla buli farar muri